pen a tapa si a yang ciah lo, a mai-ate pianthak mateng a ciah ngiat lo. I siapa in ah i biakinn hong sik kha ahih manin a kha zong muak hang, a veina zong muak hang, ama tungah nasem Kha Siangtho zong muak hang. Khut bengin a kipsak ziahziah lai dih nei guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. In ah zing ciangin ah, ei pawlpi mi mah ahi hiah Kimnu, ka nu Kim uh pen dam lo, tu teng dam lo kei ahih manin ah, siapa hun a ngah le counseling ding na lunggulh hiam ka ci hi in ah, amah hong ngap liailiai leh Kimnu counseling pih ding siapa nitak nai 3 panin ah nai 4, nai 5, nai 6 a om tantan mah tawh om nuam ahih manin ah, zing ciangin ah tua nai 3 panin ah a mun lian dih bel dam lo mun zuan ding maw, ahih kei leh lai a lemken na na gel ning in ah, ei teng lakah zong sih khamuanna a nei nai lo i om leh hehpihna tawh zum het lo in ah hong pai unla, siapa tungtawn in ah Topa in ah sih khamuanna hong pia ngiat ding hi. In ah kei bang pen hih mimal counseling talent nei lo ka hi ve. Mi khat le khat ka counseling hanga piangthak ing ci-a teci pang za ngei lo ka hi ve. A yang a man pen mimal counseling tawh mi man ziahziah, man ziahziah. Topan talent a piak ahih manin ah zing ciang nitak nai 3 in ah a mun lian ding pen biakinn hong zuan phot unla, ken na na gen ning in ah dam lo munah a ngap kei leh zong dam lo munah zuan khawm ni in, whiteboard keng ni in ah, tua ciangin ah a lem leh zong hih lai munah ci ni in ah, sih khamuanna a nei lo teng hehpihna tawh hong pai ngeungau unla, zing ciangin ah Topa kammal pulak khawm ding hi hang e. Halleluiah. Khai leh in siapa themkhat, ken i theihnop ding teng tawmkhat hong dong pak ning mah tawh. In ah sia ko, a kum tam penpen hong cici pong ve ung in ah, na kum lian kum bangzah na pha leh tu laitak? Kum 78. Kum 78. Khut beng ziahziah ni. Kei sang no suah zaw lai mai. Kum 78 evangelist tai ziahziah lai. Nung kum bang mun 30 pai hi zen ahi ve. Tua leh sia evangelist nasep zawh kum bangzah lian a pha a leh? A hun bitin maw? He, evangelist hih lungdamna thu na gen zawh limlim kum bangzah a pha a? 45. Kum 45. Kum 45, khut beng ziahziah ni. Kei kum 100 hi maw kei? Kei kum 100 a gen ta hi ei siapa in ah. Tua leh khat hong dong lai ning in, a list na neih le na neih loh bel hong tel kei ung in ah, tua kum 45 sungah lungdamna thu na genna a mun ahi a, a vei ahi zongin vei bangzah, mun bangzah hi dingin ah na khanman pong a le na mai hong nehsak in lang gensak buabua ding. Sazian nei kei mawk in. Sazian nei, na khanman pong a om dia leh. A khuan bel khua 300 bek pha tei lo dia. A khuan a khua 300 bang pha in teh a list lian bel nei keng ci ei. In khut beng ziahziah lai ni guai, halleluiah. Kan bel mun 100 le mun 80 bang bawl ta hi. Mun 100 le mun 80, tua pen kem lian maw? I lawmte dan a, humsel a pai in kem cih dan hi lo maw? Sorry, lawmte dan ka cia kuai pong mawk hiam? Thei ka ngei, sorry. In ah kem sinsen pen mun 100 le mun 80, a khua in ah khua 300 bang lungdamna thu gen, a kum in ah kum 45 gen ta, ama kum pen kum 78 a pha. Sia khat in ah i pulpit hong sik khak limlim hampha hi hang e. Amen. Tua ahih ciangin ah Elisha i guh a lawng khaten zong hing thei mawk ahih manin kikhop tuahte siapa nosiat loin ciah kei uh. A khut a lawng khaten lungdamna thupha ngah ding hi hang e. A khut na lawng unla, a cian ding khat tawh na lawng un maw? Na na lawng ziahziah vo. Khai leh siapa hun a deih tantan pia ni in ah khut tegel lamto ni. Hong zui ua leh. Topa aw. Na lungtang uh tawh, na lungsim uh tawh pulak ding. Topa aw. Tu zingsang hi. Na kammal hong pia in. Ka siapa hong zang in. Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Khut beng ziahziah in a siapa hun a tawp dong pen hi maw. Hello, hello. Hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian tung minthanna om tawntung ta hen. I leitung siatna, a leitung sia i kei ven a mi zaw a sia. Leitung bel sia kei a i khawng a mi sia in ah. I kimakpa mah thauvui thautang om in, siatna tuamtuam om mah taleh, tuna siapa cih mah bangin ah, ei kikep zawh man hi lo in ah, i hoih dik man lo in ah, Pasian hehpihna tawh i pawlpi sungah si dak ning lo hi. Halleluiah. Thusia lasia om lo hi. Dipkua thu om lo ahih manin ah i pawlpi le mimal hong kem i Pasian tung minthanna om tawntung ta hen. I Topa hoih hi. I Topa hoih hi. I Topa hoih hi. A koi lai. Topa hoih dan. Nisim Topa hoihna Topa in ciamsak den. Na tel loh hangin Topa hoihna tawh a om den na hi a. Sunin hong pi, zan hong ompih in ah, Late 91na, khuavel sia vak khial pulnatnate ci. Pulnatna tu dong a veng nai lo hi in ah. Tanglai pek a om Late 91na sungah khuamial suak vak khial pulnatna ci, pulnatna pen tangtawng pek a om in ah. Hong nawk kha lo hi. Halleluiah. Sun nitang nuai-ah Topa in ompih in ah thupha hong pia. A hoih Topa tung minthanna om tawntung ta hen. Topa in kha leng lungdam ei, tu hih lai hun ka ngah pen ka lungdam peuhmah. Zan a siapa kiang ka hawh leh hun nipi ni hun hong zang thei dia hong ci in ah. No hun vai thupi dang nei lo nei vuam ka cih tak ciang dang zong om tuan kei. Ci-in hong mang zong ut mahmah lel ing. Nuam mahmah ing ei. Siapa tawh ka thuah zong, i thuah zel ama tung panin ah na tampi ka khantohna tampi om. Upna thugen a na ahi zongin ah sermon pan a tun ka phone sungah hon khat koih ka hi ve. Tua pen khantohpih mahmah ka hi ve. Hampha uh ci, sia i bang na nei hampha uh teh. Hampha mah ung ci o. Sia Mang om lai. Ko Sia Mang tawh na kikhawl den. Sia hi tel na neih khak uh hampha mahmah ung sa hi. Ko hampha zaw sem ung ci o. Kha mangthang a vei, a migi thukhual sia i cih pen Topa a it sia nei kha hi hang. Pasian Topa it kei leng maw, ut mah kingamta lel ahi ve. Ut peuh kingen thei in ah, hih bang ama khutnuai le ama panmun ah, ama pulpit ah Topa in hun pha khat hong pia ahih manin nakpi tak ka lungdam hi. Kha le tuni tampi ngen kei ni in ah, Bible Sunday ci-in ah, tuni bek hi lo ve, Bible Sunday pen nisim ahi ve. Dela sungah zong na thu Lai Siangtho ci maw tangvai. Na thu sung nuamsa ci tak ciang na Lai Siangtho sungah nuamsa cihna hi pah lel ahi ve. Na thu a cih ciang Lai Siangtho hi den. Ei AC te pen Lai Siangtho a thupi sak deuhte, a up pha deuhte, a pom pha deuhte hi hang. Tua pen hih tawm hong hih tuni Lai Siangtho mah ngen mah pah ni. Ka nena siapa genna ah hong pulakna Timote masa, Timote nihna lian 3 neu 16na, 17na sungah Lai Siangtho pen Pasian humok, Pasian kammal ahi hi. Korintu masa a lian 14 a neu 37. Lai Siangtho pen Topa thupiakna tawh kingelh ahi hi. A tei mate na tei vo ngai. Hih khawngte maw zong lecin, piancil panpan lecin mu ngei lo ding. Peter nihna a lian 1 neu 21. Mite in Kha Siangtho sawlna bangin Pasian kiang pana thu ngah bangin a ngelh ahi hi. Amau pilna, amau siamna, amau hatna tawh ngelh lo hi. Lai Siangtho pen Pasian humok, hummuam cih tak ciangin hih lai a cin a hummuam hi lo. A kam pana a kipulak khia pen a humop sa hi. Tua kei pau zong keimah humop hi ta hi. Vangliatna om hi. Nungta hi. Kei kam zong nungta hi. Sia Mung tawh ka kithuah tung lai vua ama gen mah bangin ah mawngken khawngah maw. Hi mahmah lo, ngawm cih taka ngawm. Sia dia kilawm lo phial ei ve tua khawngah. Tun Topa thu a ngenngen leh kha bek hi lo taksa nangawn Topan vak in ah kingkeng. Kingkeng ka cih bekin a nuisak zo vai ve. Bang hang ka kammal in vangliatna nei. Nungta hi. Mi khat gen se lecin kapin heh zo hi. Bang hang na kammal in vangliatna nei hi. Na kammal nungta hi. Mi khat phatphat lecin hong nui hi. Na kammal nungta min mi nuisak zo hi. Tua nih ei kammal nangawn in mi nuisak zo ahih leh Pasian kammal in mi nuntakna pia lua mahmah ding hi. Halleluiah. Nungta hi, Pasian kammal nungta hi. Bible Sunday a cih tak ciang hih Lai Siangtho a ngenngen ahi ve leh, Lai Siangtho a pen mi 40 a atna mun kibang lo, a mi kibang lo, kikum khawm a thu at zong hi lo. Lai Siangtho at masak pen le a nunung pen kum 100 le kum 1000 le kum 500 bang kihel. Nisuahna nitumna a atna kimun kibang, at kibang lo, a mi kibang lo, a hun kibang lo, a kipat lo hangin Lai Siangtho pen khelhna khat zong om lo. Kitukalh ci om lo. Bang hang hiam cih leh a genpa khat bek ahih man hi. Halleluiah. A Lai Siangtho a gen suksuk lel hi guai, na ngai vo. Paikhiatna a lian 20, a neu 22. Hong zui vo. Vantung panin note hong hopihna, note in tu mahmah na sa uh hi. Halleluiah. Tu a Lai Siangtho kong sim pen vantung pan hong hopihna tun za na hi ve. Phone pua teng khut lam sin vo leng vai. Phone nei teng khut lam vo. Phone nei teng. Mang, nang tuisang na zang hia? Kua ho? A cuamcuam. Nung ni nih sung mang om vet lo, ka innkuanpihte kiho thei lo. Hih phone i cih pen mi khat le khat kizopna hi ve. Khat le khat kizopna. Zantakin Muzu USA pan ka taten ho hi. Singapore pan ka tuten ho hi. A mel mang kimu zen ahi ve. Huai mi pil dan maw, hai vai lian ahi ve. Ei khat le khat zong kiho leng zong ki-en lo lai. Kinoh Sian Mang Pu tak keu ne zong pawlkhat en lo lai. Kinoh Sian en se lo. Kiho mawk. Khualzinte tawh kiho nai lai, kihona pen i kizop nai ve havo. Thu le la khempeuh kigen. Hih thu i kiho tak ciangin a mi i theih le theih lo kisai hi. I kihopih nu, i kihopih pa kua mi hiam? Na it maw, na muhdah maw cih tel lecin na ngaihdan hong kilamdang ding hi. I itte i ngaihte hong ho hileh a ngen peuhpeuh ki-um lel hi. Lungdamna thu ngen le kinui hemam pah a, dahna thu ngen le khitui luang pah hi. A gente tung mu ti hi. Tu laitak pawlkhatte hong ho in ah, "Hello, nang kua?" "Keimah." Hong tel pak kei si, "Nang kua na hia, nong theih zawh leh?" ci lailai. Sum bei tak lo. Mi khat le khat kihona, kizopna ahih man i phone pen thupi mahmah a, zangkhia leh thupi lo mahmah zel hi. Min hauhna nei hi ven. Min sumbawlna nei. En sumpaihna nei. Kilamdang hi ve. Tua hi ven phone tawh kibangsa kai ve. Lai Siangtho pen Pasian le mite kizopna hi. Halleluiah. Lai Siangtho om kei leh Pasian ci zong thei lo ding, Jesu ci zong thei lo ding, vangam hell ci zong kithei lo ding. Lai Siangtho na khempeuh hong gen hi. Tua genpa pen i biak Pasian hi. Halleluiah. I biak Pasian ahih man a gen bangbang uphuai kei ta leh up ding hong sawl hi. Tua Topa'n thahatna ngah ta hen. Vantung pana kong hopihna ci. Hong zui lai vo leh. Peter nihna a lian 3 a neu 5. Pasian in ama kampauna tawh vantung le leitung a piangsak hi. A kammal tawh sem mai ve leh. Roma lian 15 neu 4. Roma lian 15 neu 4. Hong zui vo leh. Lai Siangtho pen eite thuhilhna in, eite thuhilh nadinga a kigelh ahi hi. Kihilhna nangawn pen Lai Siangtho mah tawh kihilh tangtang a kul. I gamah ka lunghimawh mawhna bang hiam cih leh, lawmna hawmthawm kei, lamna diannate hawmthawm kei. Ahi hang Lai Siangtho tawh kihilh leng lusu mawk uh pawlkhat. Tua pen a cidamten an duh, a dam loten an duh lo. No lah pil luaute. Jeremiah lian 9. Hong zui pahpah vong, hong sawlsawl kul lo in maw. Bang hang hiam cih leh Pasian kammal pulaklak na hi. Kap i pulak tak ciang Pasian tawh a kihoho na hi. Lai Siangtho mihingte hong hosukna hi a, mihingte le Pasian kizopna hi a, Lai Siangtho lo thudang mahmah, Lai Siangtho sa a manpha khat beek om lo. Jeremiah lian 9 neu 20. Numeite aw, Topa kammal ngai dih un. Kuate ngai ding? Kua kammal ngai ding? Topa kammal maw? I te kammal nuam mate nguai. Tangvalte tawh na kiho a ngei uh hia? Nuam maw nuam lo? Tangval pawl, nungakte kammal nuam maw nuam lo? Tua nop na sak zan Lai Siangtho nuamsa no. Jeremiah lian 10 a neu 1. Ko sia mungte pawl tawh vakvak pawl i maw khat. Lamdang sak kei bo ngai. Note hopihna. Note hopihna. Topa kammal ngai dih un. Kua hopihna? Kua ho? Nangmah ahi ve. Halleluiah. Khat veivei mi tawh kiho leng hong en mel lote nuamsa lo kai ve. Tulai khangnote a ihmusa leng na hi lo. Thei pah lian hi. Nih vei thum vei bang ho la kilak pan ahi ve. Bang hang phone na en en lel. Phone tawi zan Lai Siangtho tawi peuhmah leng maw. Hih pen a lai om lo ci om ngei lo. Sum thunthun kul lo. Na phone sum tang i zah khe le cin. Topa hopihna. Hong zui lai vo le. Jeremiah lian 21. A neu 12. Topa kammal ngai dih un. Jeremiah a lian 19, a neu 3. Vanglian Topa kammal ngai dih un. Mangmuhna a lian 19, a neu 9. Hihte pen Pasian ngen taktak kammal ahi hi. Topa kammal taktak hi na. Hong itte kammal zak nop in, itte kammal zak nop hi. Itte tawh tukhawm leng sawt kitu zo hi. I ngaihte tawh sawt kitu zo hi. Ya ka lawm nuam hi, ka lawm ngaih lai bang maw, a khuangte le ciah sawm lo. Bang hang, ka kiangah ka ngaih nuam hi ve. Nisiah la sun tawh zan tawh a kiho hi sam lo. I lawmnu kammalte khum zungzung ahi. Salua. Ka ve ka lawmnu lai ang kha kei ve. Ka kingaih laitak kei ka cina inah kong hun khawng a maw lai khak kizang fong om lo. Kong hun laitaka nungak tawm hun laitak. Nungak khat pen mi tangval lincing kai ve vua. Tua pen kituh kul, cincin kul pian ta. Ka kingaih laitak. Tua laitak kei ka cihna ci ciat. Ka lungnop loh dan. Lawmte na pai leh bekbek ahi ve leh. A kihekhe kiven tua khawng a. Lawmte na hek takpi. Na lawmpa nang lungmuanpih maw, amah phailengte dimkhua ningtel kingai na ci maw? Tua le lawmnu na theih, cih tak ciang i mu thei nawn lo. Mang manman. Sia Mung ci lo maw tua? I mu thei mahmah lo, hong mang matmat. Tua na mat au pi sia nang kua. Ka i mu thei kei ci, ka mang, a mang kong matmat ci sia. Hak le la mang man ci bam lo vai maw. Tua le amah a lai siam lo lai. Lai hong khak zen ai ve. It luat ngaih luat pan hong pan ai ve. Tua khawng ai ve khum zungzung maw. Na nih maw ahi mai ve. Lai khe khan muhdah luat, behsat luat tak pan. A nuam de tua. It luat ngaih luat pan hong pat tak ciang tua nangawn tha ngah pah. Kei cina lupna tungah lumkhawm. Tua nangawn at khial hi lai. It lut ngaih lut a ci. Ai a ken a cihnop thei ka ci tha ngah lel. Ni khata 10 vei tawm bek kisim ngaih cianga lukhunga koih zel sim zel. Kal khata kisim thei nawn lo. Bang hang ka lawmnu kammal ahih manin. Hong ngaihnu kammal, ka ngaihnu kammal em sim. Pasian hong hopihna hong itpa kammal simsim lecin maw, na it semsem dinga, na nuntakna khang toto, na upna khang dinga, na dinmun hong kilamdang toto ding hi. Pianthakna maw, khatvei Kha Siangtho lawhna tawh a kipiangthak ziau hi a, kikhelna pen kikhel tohtoh ding ahi. Kei nungkum na ka kikhelna om lai dai ve. Ka kikhelna om to zel ai ve. Ka pianthak zah kum 47 pata. Ai zang kikhel nungkum in ka kikhelna khat om lai zel ai ve. Kikhel toto. Kha le sim lai deng guai na ngai lai vo. Ezekiel a lian 12, a neu 25. Ka gen bangin, ka gen bangbangin ka tangtungsak takpi ding hi. Kumpite Masa a lian 8, a neu 56. Leitung kumpite hi lo vai maw? An suaite cih khawng hi lo. Ka kammal malkhat zong maimangsak loin ka tangtungsak ding hi. Mate lian 24, a neu 35. Van le lei na mangthang zongin ka thu mal khat zong maimang lo ding hi. Tua le Lai Siangtho i cih tak ciang Pasian kammal, Pasian humop, Pasian thupiak hi a, Pasian mihingte hong hopihna, mihingte le Pasian kizopna ahih manin ah Lai Siangtho na sim phak, na sim kei leh Pasian tawh kizopna tawm hi pah lel hi. Tua na Pasian tawh hih sim a kammal Topa'n thupha piaksak ta hen. Tua pen sermon hi nai lo. I ngak zo dia. Kha le tu zingsang Pasian kammal ahi. Pasian manpha a sak bel hong ngen ding ei guai. Hoih tak ngai vo. Pasian manpha a sak bel. Peter masa. Hong zui vo, Peter masa. A lian 1. A neu 19. Hoih lohna om lo. A nin bang lo. Tuuno tawh kibang ahi. Khazih manpha bel sisan tawh note kitan hi ci-in thei ta un. A ngaih zaw lai-in hoih lohna om lo. A nin bang lo. Tuuno tawh kibang ahi. Khazih manpha sisan tawh. Khazih sisan manpha bel tawh note kitan hi ci-in thei ta un. Bang ei ta na theih ding a hong sawl? Bang ei ta na theih ding a hong sawl? Na up ding khat theih masak kul ahi. Na up ding khat na theih masak kul hi. Efesa lian 1, a neu 7, 8. Eite tungah Pasian hehpihna kicinsak mah bangin tua Jesu sisan hangin mawhmaina ahi tatkhiatna thupha ama sung pan i ngah hi. Siampi a lian 17, a neu 11. Bang hang hiam na cih uh leh pumpi nuntakna pen sisan sungah om hi. Note ading kilemna bawl nadingin, note adingin biakna tau tungah tua si ka pia zo hi. Si pen nuntakna ahih manin kilemna piangsakna ahi hi. I sim kei ma kammal Topa'n thupha piaksak ta hen. Pa Pasian, tu zingsang manpha na sak bel na tapa sisan tun khaici ka tuh ta hi. A za ngai mite lungtang sung hong posak ngah phasak ta in. Sisan hanga ka hamphatna uh, Jesu sisan hanga ka ngah thute tunin Kha Siangtho Topa nong pulak khia inla, Jesu nangmah mahmahte lungtang kha sung hong kilang ta in. Topa Jesu min suangin thu kong ngen, vanglian Pa Pasian. Ka lunghuai tunin Lai Siangtho ahih manin ah tu i ngen. Ka lungsim ah zanin siapa in ah hong piak tak ciang ka lungsim ah thu ka le ka Topa in hih hong suaksak in ah. Tu zingsang pen, tu sun ci mai ni zingsang nawn kei in ah. Hoih takin hong ngaih ding. Na mawhmaina ngen nuam ing. Na suahtakna ngen nuam ing. Gupna na ngahna ngen nuam ing. Halleluiah. Ei lakah gupna a kisa pawlkhat om in, gupna a kiummawh pawlkhat om in, a lunghiang a lamka bawm a a ding tawh kibang honkhat om hi teh. Na lung a dam tak ciang, na lawp tak cianga gup ngah, na lungdamna bei le lak a lunghiang, lamka bawm a koi lam tawm zo ding cih dana a lungdin mun pawlkhat om hi hang. Topan nih vei lawnna tawh lawn ding a. Halleluiah. Zing ciang zong Topan vai khat hawm hi, ka ut mahmah khat ahi ve tua. Zing ciang ciah ding cih khat ngei lo, ai dang kitel lo baih manin ah. Khat vei, Sia Mang kiang zong, sun nih khawng na pawlpi tentan pe nuam sia ka cihsa hi. Zing ciang hi pah le lo deuh mate. Ka lunggulhna Topan thei hi. Halleluiah. Tua ahih man tuni hoih tak na ngai zen la. Pasian kammal na ngai vo. Kei bel on kei vo. Kei bel khaici vawhpa hi lel ka hi a. Ahi zong khaici pen, khaici hoih ahih manin hong po ding hi. Mitsinsa zong ka tuh zong po lel ding hi. Khaici tak ciangin ah mi sinsan tuh taleng zong a posak ding Pasian hi. Hoihtak ngai, hoihtak ngai vo, tuni sangin ah, tu sun. Khatna ah Pasian bang mansa pha, bang manpha belsa hiam? Pasian in a tapa sisan manpha sa bel hi. Tua sisan hangin nuntakna le mawhmaina i ngahna thu hoihtak kikum leng uh cing. Topa hang thupha pia kim ciat ta hen. 1941 kim pawl in ah Japan-te Zangkong tung khin uh hi. Leitung bup la ni in ah Japan-te le Mangkangte Zangkong a om uh hi. Japan ngalkapte khat in ah Mangkang bu ngalkap khat kap lum hi. A kap lup pen tua Mangkang sipai zi pen Sia Huanpi nu kici hi. Japan ngalkapte khat in Mangkang ngalkap bu khat kap lum hi. A kap lup in a sawt lum in ah amah zong ngal sungah thautang tawh liamin lamet bei hi. A si tam lubom lubom mahmah ahih manin ah lamet bei in ah Japan ten zato nei mel uh ahih manin ah a kap lup pa zi kiang kipuak kha hi ci. Italia a ngalpa, a ngalnu khut sung kipuak ta. A ngalnu khut sung kipuak ta. Sia Huan nun tel ta hi, ka lawmpa kap lum pa hi, tel lua. A iang tua ngah Japan pa lah thei lo. Ngim lua. Si tam bol khua ahih manin ah khua phawk nawn lo. Ai-a khua phawk nun tel lua, ka lawmpa kap lum pa hi ci. A khia kipuak zel ahih manin amah Pasian thu um mahmah khat ahih manin a lungsim ah a sung mipa in na ngalpa i cin sawl maw? Italia a sung mipa kua? Satan maw? Jesu. A sung mipa na ngalpa i cin ci. A iang a mihing ina tawh ka lawmpa kap lum pa hi ci. Hih tegel kido ahi ve leh. Ngaihsunsun a thawl a, tua a it kei leh lah amah tua Japan ngalkap pa pen si kisam, si tam bua lua ahih man si kisam hi. Si kithun kei leh si ding mawk hi. Sia Huan nun tua tel lua. Si kithun kei leh sawt lo a si ding. Tel lua ahih manin a mihing ina tawh i zo mah ding mah te lawmpa kap lum ci leh ka lawmpa kap lum pa i tel lua. A hiang a sungah Jesu in ah na ngalpa i cin ci sawl zel. Hih tegel pen zan phel lang khawng kibuan kei. Sialkhau suak kisut. Koi mang zaw ding. Na ngalpa i cin la na sisan hawm in hi maw? A bai dei tua. Ken na lawm dua ka, ken siapa kap lum ding na. Kei si kisam om leng, sianu, sianu kumaya. Ai, nungakte sa mawk hi. Ken na lawmpa kap lum sak ding na. A sawt lo kei zong ka si bawm mang ding na, si thun kei leh si ding. Na lawmpa kap lum pa na si na hawm ham dia. Gentehna ahih man a hawm ngam ahi ve. Generation simna ah sisan sung nuntakna om hi ci. Sisan sung nuntakna om hi ci. Tua leh Japan mang, Japan pa ngim lua mahmah ta, lamet bei ta. Sia Huan un ngaihsunsun. Hih ka sisan hawm kei leng si ding tua, si ding ta. A sung mipa lah na sisan hawm in ci. Hih tegel ngaihsunsun. A lawmpa thatpa sisan hawm, sisan pen nuntakna, a nuntakna a lang hawm ding ta hi ve leh. A tawpna, a ci le sa deihna nialin a sung mipa Jesu thu a man tak ciang a sisan thawl nih hawm hi ci. A sisan thawl nih hawm tak ciangin tua Japan mangpa, Japan ngalkappa, a si ding pa nungta kik hi. Halleluiah. Hong nuntak ciang hong tho to mina hong dam tak ciang, ken la na lawmpa kaplupsak ing a, Nang la ka nuntakna, na nuntakna, na sisan hong hawm. Bang hang nang sunlum pah vet lo na hiam? Na lawmpa kap lumpa hi, bang hang sunlum lo na hiam? Kei zong haksa sa lo mahmah hi, zan thapai a sialkhau suak kisut hi. Ka sung mipa na sisan hawm, na nuntakna hawm hi. Ahi hang ka mihing in ci le san, na lawmpa kap lumpa in sunlum pah in hong ci. Baih kei ci, den a siapa cih bang a maw. Kei zong ka tapa hong sih lai baih lo vai ve. Singlamteh puak ci tua khawng ai ve le. Baih lo mai ve. Ka inn luahpa ai ve. Pa lo a sih kivui thei lo ding ci a hen. Va ciah phat vo, kei lo in keng kibawl thei lo. A dang ngen i om nawn lo. A zing ciang pai leuleu, pa lo tawh sih kivui thei lo ding. Kei lo tawh kem kiman thei lo ding. Tua tawh a dang kingen thei nawn lo. A nitak ciang gupna thu ka gen leh Kha Siangtho hong kibuan a, mi kap zihziah, leicial lak ahih man a, buhkung lak khawngah kilumhual kei. Kikap zihziah, kei zong kap, ahi zong khitui a tuam. Mi a mawhna kisik a, khitui tawh. Lungdam lua Topa, ka mawhna maica lungdam lua kap tawh. Topa kei mi mawh ci a kap tawh. Khitui a tuamtuam. Kei za bel maw, inn lama khitui. Kibang, Topa in i khitui thei hi. I khitui luanna thu thei hi. Baih lo. Ka sung mipa in ah hih teng kinusia thei lo ding. Ka mihing in ah na tapa hi ci a hi. Khentat hak mahmah sa mai ve. Pasian a sep i cih khawng ma. An lim lo peh phuntak lo tua khawng. Baih lo. Topa lam i pan kei leh a man i pahpah. Tua leh siavuan nu ah bang hi ding, ama khentat ding, Jesu thu mang zaw ding maw, ci le sa thu mang zaw ding. A sung mipa Jesu thu a man tak ciang a sisan thawl nih hawm in, a galpa sisan thun ahih manin, a nuta tawh sisan a thut tak ciangin, a lawmpa thatpa a sisan hawm ahih manin, tua sisan hangin, siavuan nu sisan hangin a galpa nungta hi. Hong dot tak ciang nang bang hanga nang keng hong sunlup vet lo, ken na lawmpa kaplupsak in nang kei na sisan hawm. Kei zong haksa sa mahmah ing. Sun zan phillang ka ngaihsun, sialkhau sun kisut ci a tawpna ka sung mipa thu ka bang ka sisan kong hawm hi. A cih tak ciang tua leh na sung mipa cih kua zia mu nuam si hi ta. Na sungah Jesu in min mu nuam hi. Na neih Jesu in min mu nuam hi. Halleluiah. I lahkhiat ding hi. Tutpihpih ding lo. Lupihpih ding lo. Tua leh lah theih bel hi kei. Tua leh koi ah om? Ka sungah. Koi ci om? Ka sung om. Hong lak ve kilak thei lo. Ahi zong a thu a ngen thei ing. Hong ngen sin a Jesu thu ngen in gupna a gen toh tak ciang Japan pa hong piangthak hi. Hong piangthak ciang a gam a ciah in a gam pan missionary sem in ama tungtawn Japan khanlawhna pu kici hi. Topa in thanang ah ta hen. Tua leh a si ding, Japan galkap ah a si ding bangta nungta. Siavuan nu in a sisan a hawm tak ciangin ngal ci om nawn lo hi. Hong kilem uh hi. Halleluiah. A sisan a hawm tak ciangin a galpa tawh kilemin a galpa nuntakna ngah ta hi. Tunin u nute pate kong gen nop thu bang hiam cih leh, hih lai-ah eite ngalte i hi ci-in ah Lai Siangtho hong gen hi. Hoihtak ngaihsun vo, gupna ngahna pen Jesu kei tang si, halleluiah cih pak pen baih mahmah. Tu laitak piangthak pipi, Pasian ta hih kawmkawm a zu khong nene cih ka ngaihsut tak ciang ka lunghimawh mahmah. Pasian ta hih kawmkawm a ut bangbang ngam tata cih khawng pen bang hang tam ken kei tuptak a lung ngaingai kai. Hih lai kem kilemna thu a zang lo cih khawng ka lungtang om ai. Hih lai-ah Efesa 4 neu 15na sungah gup ngah lote pen Pasian nuntakna tawh kikhente hi ci. Pasian nuntakna tawh kikhente pen, gup ngah lote pen Pasian nuntakna tawh kikhente hi a, Pasian nuntakna kizop tak ciang gupna ngah kici. Halleluiah. Kolose lekha neu 20na sungah Pasian tawh kigamla, Pasian ngalte. Job 22 neu 11na sungah Pasian ngal bawl kei in ci. Jakob 4 neu 4na sungah Pasian a ngal neihte, Pasian a langpante kici hi. Roma 1na neu 10na sungah Pasian ngal i hih laitakin na ci hi. Gamlak Vakna 16 neu 11na sungah na kikaihkhopna uh pen Pasian na lang neihna uh hi ci. Isaiah 45 neu 9, amah ngal bawlpa, amah bawlpa langpanin lehdup uh hi. Isaiah 1 neu 2na sungah ka pattahsa ka mite in kei hong lehdup uh hi. Nungma 1 neu 2na sungah Pasian demte, Pasian langpante, Pasian khah khong lo ding hi. Tua ahih manin Pasian a dang langpan, Pasian a lehdo, Pasian a langpan, a lehdo, a ngal bawl, a dem bawlte pen Pasian tawh kilem kul hi. Pasian tawh kilem kei leng bang suak ding? Pasian tawh kilem kei mawk peuhmah leng, Pasian tanghial tawh kilem kei leng koi lai bang thuak ding? Tua ahih manin gupna ngah i cih tak ciangin Pasian tawh kilem kikna hi. Halleluiah. Pasian tawh a kilemte maw, zingvai nitakvai hawmkhawm uh. Nisimin tonkhawm uh, kikhawl uh, kithuahkhawm uh. Vangam tun na ciang bek hi lo hi siat luatna pen. Nisima Topa tawh tonkhawmna hi. Innkuan sung mi suahna hi. Pasian innkuanpi suahna hi a, nisimin Pasian tawh kilemte pen ankuang umkhawmin zingvai takvai hawmkhawm uh hi. Ut bangbang ngamta lo uh hi. Halleluiah. Topa in thang na ngah ta hen. Kha le tun na ngai vo leh, hih Pasian langpanna pan, Pasian lehdona panin Jesu in singlamteh tungah a sisan manpha bel tawh note hong tan hi a cih tak ciang, hih i langpanna pan, i lehdona pan, Pasian i galbawlna pan, sih nading mun pan, dawimangpa ukna panin Jesu in a sisan manpha bel tawh hong tan hi ci-in thei ta un, Topa'n ci hi. Halleluiah. Tankhia cih tak ciang suaktasak cihna hi. Kikhahkhia cihna hi. A mawhna kimaisak cihna hi. Mawhna a mai tak ciangin ah Pasian tawh kilemna kingah ta hi. Topa in thang na ngah ta hen. Kha le kha dong dong pak ning ei. Tu laitakin pianpih mawhna nei teng khut lam vo. Lam vo, lam vo. Pianpih mawhna nei teng khut lam. Tua na lap zong upmawh lap hi lai. Tel lo. Pianpih mawhna nei keng ci, a ci teng khut lam. A hang khat om ahi ve. Na i telte kilau lo. I tel lohte kilau. Lai Siangtho hong ci ning. Lai Siangtho khua kammal. Lai Siangtho khua kammal. Pasian cih bangbang up ding hi mate. Na han uh koi lam ei ta? Kali veng mate. Tuni pai ngam dia? Hang lua. A khon cei pai ngam dia? Pai ngam lo di. Suna pai ngam a, zana pai ngam lo, bang hanga zana pai ngam lo? Lau. Bang om? Thei lo. Suna bangmah om lo. Zana bang om? Bangmah om lo. Banga suna lau lo, zana lau? Na lau a thang lo. Na up loh loh lau zia la. Na tel lo laupih. Tun pai leng zia sawlte huih mung, sawlte huih in mut mut i mu hia? Thei maw thei lo? Sawl pen bang mut? Thei maw thei lo? Na lau hia? Zan ciang a tua mah ahi ve. A zan ciang tua mah hi a, tua tel lo na ciang na tel lo laupih na hi ve. Bang khut lam lo a. A neiten khut lam la lam lo, a nei loten khut lam la lam lo. A koi lam. A yang pil kong sakna khat om, kong semte. Lam nai lo phot ding. Bece a man penpen mang ziau ding. Na pilna khat uh mata tua. Kha lu vai hot a ngaihsun vo tua. Hih thu. Tua le Jesu in a la a si manpha bel tawh, sisan manpha bel hong tankhia cih tak ciang a, koi lai pan a hong kitankhia? Mawhna dan pan ci o. Tua mawhna pen bang mawhna? No, na pa kiluah susu. Hampha siute. Luahsuk mawhna hi mah. Tua hi mah hi ta le ung lungngaih phat ding. Tankhia dena kong Lai Siangtho simna. I mawhna hang Pasian tawh kikhenkhia. Pasian langpan, Pasian lehdo. Pasian ngalsuak, ngal bang ngaihsun. Topa in ngal bawl ngei lo. Tua Pasian i langpanna pan, i lehdona pan, i simmawh bawlna pan, mawhna dan pan, Jesu in a sisan manpha bel tawh hong tankhia hi ci thei ta un Topan ci hi. Tua le Jesu in a sisan manpha bel tawh a tat kua hi ding? Jesu in a sisan manpha bel tawh tankhia ci a man, tua Jesu tatkhiat kua? Kei linlian ci o. Kei ciktek. Koi lai pan hong tankhia? Salmun nawn kei tentan ta bawk a nong pai. Counseling dan hong hi mawk ei lawm. Nang maisak peuh la ci pha zo mate. I te liang huai. Tankhia cih tak ciang na ngai vo, 1945 kumin Japan-te sumtang khia, vanleng tawh Japan-te sumtang khia in, Tuilangte mihing li in tawm hi ci-in taden kipuak. Taden kipuak in ah, Japan-te thong nei lo, kaplup, dawtlup, khailup vive. Tuilangte li in tawm hi a cih tak ciang, theih tak ciang khua a man deng paisuk. Mihing li man. Lawibawl tu laitaka, Lawibawl Zolai sangah, tua mun pen Lawibawl kici in la, pi 10 le pi 2 sang in ah, bungbu khai uh. Sun tawh zan tawh bungbu khai uh. Tua pa pen tua ni in kithat ding, tua pa a ni om khisit. Lametpi. A pumpi khawng a khe khawng bawk mang khin thopih ten bawk, cilpuan khawng kai khe an kipia lo. Thum kithat khin ta. A lina ah ka pa Kham Cin, ka pa u Kham Cin zong pa. Ka pa Kham Cin hun a tun ma deuh in ah, ka papi in Pu Dam Thang sum lei tawi in, Menzi Thawng Cin Thang kawi in ah tua tawh Japan mangpipa tungah a kithat lum ding ka pa Kham Cin kitankhia hi. Italia, Italia, a dang teng tat loin si hi. Ka pa Kham Cin tun tak ciang ah, ka papi in sum lei tawi liangin a sanggampa Menzi Thawng Cin Thang tawh pai in Japan mangpipa tungah sihdan a piapa tungah tan hi. A sum kua tung kipia? A sum kua tung kipia? Sihdan piapa tungah. Tatna sum kipia, ka pa Kham Cin suakta. A kawlkhaute kisuakta, pan suakta in a khe tawh pai zo lo, a khut le khe, a khut leng khawm in a khua dong leng suk. Lungdam lo ahih man bawng khat tawh kikhakhup ci-in ah, lungdam ahih manin a tapate khat Thawng Cin Thang inn ah innte in koih. Ta nga a nei zong om lai papi. Lungdam lua. A dangte bang hang kithat? Kitan lo. Ka pa Kham Cin bang hang sihna pan suakta? Bang tawh kitan? Sum tawh. Kua tungah tan? Sihdan a piapa tungah. Tua leh Kham Cin bang ngah? Bang pan suakta? Sihna pan. A mawhna om lai dia? Om lai dia? Om nawn lo. Tua Japan mangpa tawh Tazalu Tazakhan om nawn lo. I tel hia? Tatna sum kipia. Tuni nang le kei zong mawhna, Adam mawhna kipan tua mawhna hong sih dan hong kipia. Mawhna thaman sihna pen Pasian in sihna a piaksa hi napi-in hong it in na sih dong phal tuan lo. Ezekiel ci vo le, a lian 18, a neu 32. Bang hangin note si nuam na uh hiam? Kuama si ding ka deih kei hi. Halleluiah. Bang hang no si nuam? Topa in na sih ding phal keng, Topa in ci hi. Phal lo ahih manin khat bekbek a neihsun a tapa Jesu singlamteh tungah nganngawh bangin kikha cin. Mizawng penpen hauhna tawh kidim Jesu napi-in mizawng penpen pa bang singlamteh tungah hong kikha ci. A khut a khe a pangpan bang si luangin a pumpi khempeuh mah luangkhia sisan pen luang suk, leidong a luang suk. Tua sisan pen ngalkapten cikca lo takin sik ziahziah hi. Amau mawh maina i lam thei lo hi. Jesu tua tawh sin hahna kivan ni thum tak ciang thoto in tua sisan tawh Pasian kiang vah papai hi. Halleluiah. Hebru ci vo le, a lian 9, a neu 12. Bawngsi hi lo, keelsi hi lo, ama si mahmah vak keng a, eite adingin a tawntung hotkhiatna ngahsak hi. A sisan koi ah keng? Koi ah keng? Pa Kham Cin tanna sum koi kua kia kikeng? Tidan a piapa Japan mangpipa kikeng. Tua sum kuan sang? Tua sum a san man kua suakta? Kham Cin suakta. Jesu in a sisan mahmah tawh cin Pasian kiangah hih lai-a, pawlpi min mangngilh pahpah. Gosem mate. Gosem maw. Hih biakinn sung mi khempeuh tat nadingin Jesu in a si Pasian kiang va keng dih. A sisan Pasian tawh mah biakpiakna va lui in ah, tua sisan hangin Pasian lungkimin tuni-in mawhna khempeuh hong maisakin. Halleluiah. Mawhna khempeuh kisawp siangin a mi khempeuh Pasian tawh kilem hi ta hi. Khut beng tawh pahtawi ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh Jesu sisan kua adinga luang? Jesu sisan kua adinga luang? Tua menjipa sum tai kua a kua suahtak nading? Kham Cin suahtak nading. Jesu sisan lum pen kua adinga luang? Kua suahtak nading luang? Halleluiah. Tua leh Kham Cin mawhna om lai dia? Tua leh tun Japan mang, Japan siavuan nu sisan hangin kua suakta? Ei lo. Mangkang hi. Kei sang na pil zaw mawk e. A gen pa sang thei zaw. Japan silipa i a nuntakna pen kua sisan hang? Kua sisan tawh nungta? Kua sisan tawh nungta? Nang tun kha lam pan a si himah leh Pasian Tapa sisan hangin, Jesu na sisan tawh mawhna dan pan hong tankhia in, a si Pasian kiang va paipih in, Pasian tungah a sisan tawh hih mite mawhna maisak in ci-in ah a sisan tawh Jesu va pai a. Tua sisan hangin tuni-in Pasian hehna dan pan, Pasian thangpaihna pan, Pasian sinsona pan, Pasian thukhenna panin na suakta hi. Khut beng tawh pahtawi ni. Halleluiah. Tua leh pianpih mawhna om maw om lo? Tulaitak nei maw nei lo? Nei mate. A mai khe ciang om lai. Na balang tuak hawm maw? Tua lak Pa Kham Cin a mawhna tawmtawm bang lai dia. Tua tawh kibang ve. Pianpih mawhna ka nei le na ci. Pianpih mawhna maw sisan lo tawh kimai thei lo. Mai thei lo sisan tawh kitankhia hi ve. Tathiat nungsang om nawn lo cin um pah o. Lai Siangtho sungah a tapa sisan hang mawhna mai ci hi. Kuan ci? Kuan ci? Koi lai zong gen? Lai Siangtho kua kammal? A khem dia? Zuau a pa dia? A zuau lo pa thugen man gen lial ding. Halleluiah. Ci tu le khat neu khat ci vo le. Pasian in zuau thu gen thei lo hi. Nang zuau thu na gen thei a? Pasian sa na siam zawk sun uh tuai ve le zuau thu. Zuau thu gen zuau kium buang ngen mate. Siam ung, siam nun, siam na pai lai nang. Na mut pian hia? Mut pian pian. Mut siam aih ciang. Nungak mel hoih mahmah nu ngah ai ve. Te maw, mut siam mahmah. Upna thu gen le zong, mut siam mahmah, siam mahmah. A ge, a Lai Siangtho sang hoihsak zaw phial ai ve. Siam lo i ven te khawng maw. Mi suai mahmah i ve. A tua ci mah Topan zang hi. Tua le Lai Siangtho ci ahih manin tunin a tapa Jesu hong zui lai hoih lohna om lo. A nin bang lo. Tuuno tawh kibang ahi. Khazih manpha bel sisan tawh note kitan hi ci-in thei ta un. Kua hi ta, a tat kua hi ta? Jesu in a sisan manpha bel tawh a tat kua? Kua? Tan khin lo maw, tan nai lo? Suakta maw, suakta lo? Mawhna om lai ding maw, om nawn lo ding? Bang tawh kimaisak? Halleluiah! Jesu tung minthan om tawntung ta hen. Oh, Jesu na minthang tawntung ta hen. Jesu min phatin om ta hen. Suangpi pawlpi Jesu min phat ta hen. Kusang tai ke Jesu min phat ta hen. Halleluiah! Tua ahih man Jesu pen nangmah honkhiapa hi. Jesu pen nangmah tankhiapa hi. Jesu tat na hi ta hi. Jesu tatpa na hi ta hi. Hih mah hing cio. Suakta hing. Topa in minthan ngah ta hen. Japan pa a nuam dia? A nuamna bang? Bang e? Nungta. Bang tawh nungta? Bawh kua sisan tawh? Nang kua sisan tawh nungta? Nang kua sisan tawh nungta? Nang kua sisan tawh suakta? Nang kua sisan tawh na mawhna mai? Halleluiah! Lungdamna thu a cih tua hi ve leh. I lungdam hia? Lungdam maw? Nui buang ve vua. Nui kawmsan khut bengin Topa pahtawi hi. Halleluiah! Halleluiah! Lai Siangtho ah Pasian in gen hi. Lai Siangtho sungah Pasian hong ngen hi. Lai Siangtho khelhna om pah dia? Hong zuau dia? Hebru lian 6, a neu 18. Pasian in zuau thu zang loin ciampel ngei lo hi. Halleluiah! Ngah zo cih lah ngah zo pah le lai ve. Nang lo maw lo lo hong dong lo, hong dong lo. Ngah zo Topan ci hi. Suakta zo Pasian in ci hi. Mai cih leh mai takpi hi. Nang hoih le hoih lo ki-en lo. Laihuan a hongte koi lai pan kithei? Koi lai pan ki, nang va siate hong pai maw? Nang siate hong dawm maw? Nang koi lai pan thei? A ong teng kisuang. Na min om peuh leh na hai zong a ong na hi ve. Cia pum nan ka mihainu ong tai cia. Pasian ong a cia long hi lel mate. Sia Langpau Zote. A sang sia sep lai a, lai ong nuam peuh a khong puak un ci le lai ve. Ama thuneihna zang nuam ahi ve. Kipuak ziahziah, a puak masasa ong sak. Ak lian penpen a khanna koih. Tua khit ciang khat ciang a ngol zaw puak leuleu. Eh, ka sa zian bawl. Khia leng ei. Hih a khatna na hi zaw mawk ei. Ci khai. Tua le a ong lo tenah siapa na sep ta, taza huan lo hi. Ak puang tek bek na okcah pen taza huan lo a ci ta. A ong ding teng bekin hong puak a khu. Ci ta leuleu. Kawi, kawi. Keima thu ahi ve, keima thu. Himah ahi ve siate thu. Ong na cih pen. Tu kum a June kha nungak no si pen a mai kum a ong ci zen ahi ve. Bang hang siate thuneihna hi. A ongsak nuamte ong theih, ongsak le. Lai Siangtho Pasian kammal hi. Ama thuneihna hi. Halleluiah. Aman Lai Siangtho thu nei hi. Lai Siangtho tung Topan thu nei hi. Mai ciah le mai pah lel hi. Siang ciah le siang hi. Ngah zo ciah ngah hi pah lel hi. Mawh le ciah le mawh le hi. Sit hi ciah sit hi pah lel hi. Ama cih bangbang, ama cih bangbang ahih man tuni in kong it nute pate, nungak tangvalte, lau kei in. Adam tawh na kizom nawn kei hi. Adam tawh mawh, Adam mawhna tawh na kizom nawn kei uh hi. Bang hang hiam, Adam mawhna Jesu hong tan khin hi ven. Tan khin cih nungsang om nawn lo cihna tuni in lau ken. Nei nawn kei tak ve a cite khut lam va lo tun. Tua dan lam ve vua no kawk mawk silim cih dan a hi. Mi na lam mana lam hi ken na om lo takpi hi. Si kei bel mawhna kimaithia tua i men tuni nute pate kong puak lungdamna thu hi. I lungdam hia? I lungdam hia? Zing ciang maban zom lai ding. Zing ciang maban zom lai, hong pai vo huai Topan na se Kha Siangtho in a ngak ahi. Lungdamna thu kingenna munmuan a Kha Siangtho ngak pahpah le hi. Lungdamna thu kingenna munah mite lungsim khetta ngakin Topa om hi. Kha le huai tuni lungdam mahmah Sia Mung, Topa min tawh lungdam mahmah ing ei. Ka ngen theih lim e ke ka lungdam. Ka paipaina hih sisan mah manpha ka sa pen. Pasian manpha a sak bel mah manpha san ka pulak lak a. Hih pulakna tungtawn Topan gupmah mi tampi kibehlapsak hi. Halleluiah. Tua sisan nuntakna om a, tua sisan pen kilemna ding biakna tauta ka pia zo hi. Tunin kei pen Jesu sisan tawh tatkhiatsa ka hi a, Jesu pen ka tanpa le gumpa cin na san pia cin Pasian tawh a kilem na hi ta hi. Pasian tawh kilem a vantung tun ciang bek hi lo a, na nisim nuntakna a ton khawmkhawm thei ta hi. A ton khawmkhawm thei ta hi. Pawlpite zong Topan hong nusia lo, ama pawlpi amah hong tonpih hi. Tua dinga kilem a kul ahi ve leh. Kilem cih tak ciang vantung tun dan bek hi lo. Tun kilem i hih man kikhawl thei ta. Lawmta bang kikhawl, pata bang innkuan bang kikhawl ta hi hang. Tua pen sisan tawh kilemna a om man hi. Japan ngalkappa in a lawm Mangkangpa a kaplum laitakin amah taza khan hi. A sipa taza lu hi. A zi taza lu hi, thu kinei dih hi. Ahi zongin a sisan a hawm tak ciangin, a sisan nuntakna a ngah tak ciangin hong kilem ta uh hi. Kilem ahih manin taza lu taza khan om khawm, ankuang um khawmin nuamsa khawm uh hi. Tuni nuam i sak pen Jesu tawh Pasian tawh innkuan khat i hih man, kilem a i hih man kisuanna om nawn lo hi. Kisuanna om nawn lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ken khat veivei ka ngaihsut tak ciangah piangthak kawmkawm a ut bang ngam tata pen hih tel lo ve tam cih ngaihsun ka hi. Kilem, i kilempihte, Tun siapa tawh nuamsa lua. Nuamsa khang ka a tate kiukiu la kilawm dia. A kilawm dia. Siapa in lua, in lua ing cina a tate peuh na sa simsim leng. Hi thei lo, hi thei lo. Pasian tawh kilem ta na hi. Pasian tawh kilem, ngal lem na a kilem hi ta hi. Kilem na ih manin a kilem a nungta pai hi. Topa minthanna ngah tawntung ta hen. Lungdam ei, tuni ka leh. I tel ta hiang, guai tel tuam hia? Pianpih mawh nei na le ma nei nawn lo. Tun a om lo zauh maw, dena om lai teng. Na thei lo mani zaw, na tel lo mani cihte pawl ahi. Tel tang ei ci o. Na uh ling khan na theih masak uh ling ka cih tuai veleh. Tua na tel na theih up, na theihna pen tun um ta o. Tua na upna pen Pasian kammal hi. Pasian kammal pen tungah i up ding. Jesu mukhang, Pasian mukhang. Ahi zong ama mel um uh lo vangin amah tawh ia om khawm hi. Halleluiah. Kai ve, a yang ka ngah tapate USA om hi. A yang den cia kiho ding hi le. Tua tawh kibang hi. Topa minthanna ngah tawntung ta hen. Lai Siangtho Pasian kammal hi. Tua mah Pasian ciah nungah cih hi pah le men tunin nute pate lungmuang takinah Topa phat ni. Kisuangpipi in phat nawn kei ni. Lungdam takin phat ni. Thongkia khat pen a suahtak tak ciangin a suahtak man a mawhna mai maw, a mai man suakta. Na lungdam hia ci dot a kul dia tua. Nang thong tung ciah na lungdam hia dot kul lo, a man ka lungdam ci masa zaw ahi. Tunin thongkia bang hi pek kei teh, sihna dan meikuang sung tung ding Jesu in a sisan tawh tankhia ahih man na suakta hi. Halleluiah. Pasian tawh kilem ta ahih man tunin Topa kiang lungdam ko ni. Zing cia vai zong amen mata sia. Kha le Topa kiang lungdam ei. Tuni a genna sisan hanga suahtakna le sisan nuntakna i ngahna thu, Jesu a pumpi khempeuh kibal le kisat liam a, thi a luan khit tak ciangin hih dinmun a tung pan hi hang. Tua ahih man Jesu in bangteng thuaksak a, Jesu in bangteng gimpih a, a bangteng ki a mun bangzah kisat a cih pen ngaihsut taksa hi. Isaiah a lian 53 a neu 5-na sung hong zui pak vo. Eite khelhna hangin, eite khelhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisat nim hi. Na mawhna hang Jesu kisat, na khelhna hang Jesu kiliamsak, tua liamma panin a si luangkhia in na mawhna mai ta hi. Tuni tua phawk kawmin khat vei vekin Topa ka lungdam ko ni. Topa inn a lian na lawmlawm cih Topa phatna la san tua khit tak ciangin ah a diak den, ka lungsim khat hong suak pen, kei tua Jesu sisan hangin Adam mawhna tawh kizom nawn keng. Siang taktak i lau nawn keng ci-a sisan phatna la i sak laitakin Topa tawh lungdam kona a mai-ah pai vo.